видео один из приглашённых на свадьбу, исказив старинный ингушский обычай, модбастер вылил на невесту спиртосодержащий напиток. Видеоролик в Ютубе вызвал порицание и осуждение в республике и за её пределами. Глава Ингушетии на встрече сказал о действиях молодого человека, не свойственных нашему народу. Дунен чу вай мохк, вай наькъа, не то что вай, юхе балар, вообще Кавказе. Вообще наха юкъе хила йиш йолаш хӀамаш леладеш. Сийхана хиннар доккха хӀама хет, тахана хиннар кхы а доккха да, кхоана ди хьадер вообще даже мичара дагадоагӀаш ца ховш. Цох къамаьл жуц еза вообще, кхы-кхы. Яр, хоза хӀамаш дац леладер. Цхьабараш эздела болаш, гӀулакха болаш, малар, узар доацаш боах, а цхьабараш дика кеп яьккхе боах. И начинает над этой молодой невестой издеваться. МалагӀа моде дагайоагӀар, мичара денад из? Дай бийций, цхьана ответственно бийций уж? Или новая арадаьнна хӀама да вайна? Руководитель региона отметил, что представители духовенства должны активно принимать участие в жизни молодёжи. Из видео хьажа, во-первых, шоллагӀа дар, из вообще ирча хӀамаш ма дий, специально хьатӀадоагӀаш, телевизор чу Ӏочутувсаш, интернет чу Ӏочутувсаш. Ший тайпа дагадалац цу сага. Ший да дагавалац цун. Ший юрт дагаялац цун. Цу йиӀига тайпа дай дагабалац цун. Из йоалаечун тайпа дай дагабалац. ВаллахӀи, хӀама дагадалац цун. Вот пошли навстречу, дӀадаьккхад уж хӀамаш. А дӀахо фуд? Зулам дераш, ирча хӀама дераш, лелаш ма бий уж тӀаккха. ГӀанла хӀама хинна доацаш. Эхита цӀагӀа Ӏоховшаб, даькъа къинош ховшабац. ХӀама дукха болх бе беза вай. Телевизор чу Ӏоховша къамаьл жуц еза вай. Эхита хӀама дац. А, ер дӀа ма даьннадий, ер кӀом дергдар вай, дац. Оаш кӀом дергда, я кӀом даь латташ да из. Но профилактика яхаш хӀама да из. Магомед-Хаджи Албогачиев процитировал, что в исламе недопустимо обижать того, кто слабее тебя, тем более, если этот человек, а в данном случае невеста, проявлял ранее к вам своё уважение. Известный религиозный деятель сказал и о большой ответственности родителей за действия своих детей. Ер мо хӀама, хӀанз зален дале, хьаде дезаш дий, болх бе беза, аз пӀаьраска дийнахьа яндаре вар со, Михаила деш къамаьл еза дий хьона, анализ деш дий хьона. Цо тахан массе юрт долаш да, из мехка да. Массетен бала болаш да, тахан тхьовра боккхагӀа бараш дий хьона. Тхьовра Ӏайийца гӀаж ярий. ВаллахӀи, тайпа беце, юрта воккхагӀа саг ва дий хьона, бехк баьккхача, ваьга-ваьга дӀа-хьа мо ца хетар хьежача наха. Бехк баьккхача, гӀаж йита дика яр со хет. Сона се иштта хет зӀамагӀволча хана. Е боккхагӀа наха яхар деш кегий нах бац. Бала ба вайна юрта, харц лоча, харц хӀама лу хьа, харц хӀама хьан дича, хӀама харц хӀама хьан ду Ӏа. Тхьовра вай юрташка цхьацца комиссеш хьакхелла тоабаш яр, уж йицъялтай, уж дий хьона юха цхьа инициировать яь вайшка юртдаьш, имамаш цхьа барт баь. Цо яхар фу дар, хӀара юртара тайпа боккхагӀа бараш, хӀама тӀаэцаш, ладувгӀараш ба нах бий, уж вӀашагӀтеха. Цар моллагӀа хӀама хьайха, из мо хӀама дале, дӀачубаха коа дий хьона, хьала. Даьга, цун воӀа, даь хӀама сага, из мо дале, кхыдар дале, из бехк баккхар долаш, кхы чӀоагӀа да хӀама дина, царна гӀод тохаш дола хӀама дале, аргдолаш нах вӀашагӀтоха безам цхьа, из яр цун. Из да, цхьа хӀама дий хьона, вай цхьа хӀама кердадаьккха, хьалха леладаьд из, цхьа хӀама ца дича, дергдоацаш, бакъдар аьлча, хӀама чӀоагӀа дий хьона, гӀайта, цхьа чакхдаьккхача, цхьаккха хӀама бехк ца боагӀаш да, бехк ца хеташ да, эттад кегий нах хӀама дина. Цу тхьамада дий хьона, тӀехьа эгӀа Ӏамал бахачарна доал деш, нагахьа санна цу юкъе малар дале, малара доал деш, малар деце, вешта багӀа-багӀа хоза дий хьона, цу кхалсага юкъе, цу дий хьона маӀа наха юкъе долаш дола гӀулакх дий хьона хьабелгалдаьккхе, шорттига шоай ха яьнначул тӀехьагӀа цӀабоагӀар. ТӀаккха из ха ма яьллинге шорттига найц дий хьона, ший ха яьлча, ший новкъостий ийце, найц чу а вахе, ший устижашца гучаваьле, ший найций гӀулакх дӀа а хьекхе, найцаца хьабаьхка болаш болча новкъостий шоай гӀулакх дӀа а хьекхе, шоай истола тӀа хӀама дале, шорттига дӀабоалхар. А вай фу даьд? Вай дӀадаьккхад деррига. Глава Ингушетии дал поручение во всех населённых пунктах провести сходы населения с привлечением кадия, имамов мечетей, представителей духовенства и общественности, где разъясняли бы молодым людям всю ответственность их поступков. ХӀама чӀоагӀа уйла е еза, болх бе беза, и сона хац хьона, как-то, каким-то образом, кӀезига нах сабар хилара, юкъе нах бахара. И самое главное, укхаза, там, телевизор чу хьаийккха, цхьана, не телевизор, а интернет чу хьагулбенна, тхона юкъе хӀама дац, ер дац аьнна дӀадолх вай. Иштта хила йиш йолаш дац. Йоккха порицани хила еза цох. Конечно, бокъонца хет, я, сел доккха хӀама дац ер мел. Бегаш баьб оаха, и всё. Уж хулаш мича хул. Кхоана ламаз де эггара. 10 шу даьлча, 20 шу даьлча, тӀехьа деттар ма дий из цунна. Цох хьаотта деза хьа, да, вай даже леладаь Ӏадат, къадар, дин юкъе доагӀаш, мишта да из. Цаӏ да. ШоллагӀа дар, Мухьаммад-Хьажа яхаш беса, хьачувена, декъанор, виӀий новкъостий ма бий ер, жер ма дий, гӀо дер ма дий, гӀо цхьа, ваӀ доастам ваккха, гоаца кхы дер да дац аз аьнна, цаӀ цар, кхы чӀоагӀа не то что ваӀ, ший, а тайпан ирча хӀама тӀадайташ, из ма хӀама хьаэккха. Каждое неправильное слово может нести необратимые последствия, которые в ингушском обществе не смыть даже порой кровью. Мужество позором не прославить, и объяснять это нужно с детства, заключил Юнус-Бек Евкуров.